Nō reira kei ngā ahi kā roa o te motu, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere i tēnei rā. Ki Tūranganui a Kiwa hei tīmatanga mā tātou. Kei konei tonu mātou, ā, kāore mātou e neke. Koirā te tū pakari a Ngāti Oneone. Nō te tīmatanga o Haratua i hīkoi atu ai rātou ki te Kaunihera ā-Rohe o Tūranga me tā rātou tono kia whakahokia ō rātou whenua tuku iho i raupatutia i raro i te Ture Mahi Tūmatanui, Public Works Act, tata ki te 100 tau ki muri. I haere hoki te hīkoi mā Trust Tairāwhiti me Eastland Port. E kī ana te hapū kei aua rōpū ngā whenua e tika ana kia whakahokia ki a rātou. I tēnei ata i aukatihia e rātou e te iwi tētahi rori i Tūranga hei tuku atu anō i tētahi karere nui, karere kaha ki aua rōpū rā. Mō ngā kōrero o te wā e te iwi, kua huri atu tātou ināianei ki a Mātai Smith nō Tūranga FM. Mātai e te tuakana, kei a koe te wā. Te Manahau, ahakoa te rā e whiti ana ināianei ki Tūranga, i tēnei ata i tau mai ai te ua kōpatapata me te makariri. Engari, Kāre he paku aha ki a Ngāti Oneone me ō rātou whānau i tā rātou whakakao mai ki te aukati i tētahi o ngā tiriti matua e whakamahia ana e ngā taraka me te hapori whānui o Tūranga. Ko tō rātou tūmanako, mā te aukati i tēnei ara, ka tūwhera anō pea te ara ki te whakatau tika. Ahakoa te haruru o ngā waka, ka rongo tonu te reo kotahi o Ngāti Oneone. Haere whenua atu, hoki whenua mai. I tēnei te rā 101 o tā rātou porotū, te āhua nei kāre tonu wētahi e rongo ana. Te tokotoru rā a te kaunihera Trust Tairāwhiti me te Port, Eastland Port, tēnā pea ka tino rongo rātou i tēnei tū. Kua roa a Ngāti Oneone e tatari ana kia whakahoki ō rātou whenua, tō rātou whenua taurikura, ā, ko mātou e haramai hei tautoko kia hoki mai te whenua ki nā, ki te mana whenua me kī. Hei tā te Tāhuhu Rangapū o Trust Tairāwhiti, e whakapau kaha tonu ana rātou ki te kimi ara whakamua. Ā, kei te mahi ngātahi a Trust Tairāwhiti me Ngāti Oneone i tēnei wā, me ngā marama kua taha ake nei, ā, ko te tūmanako ko te mahi tahi tonu te huarahi hei hanga, hei waihanga tētahi huarahi hou, ā, tētahi Tētahi hononga mauroa me kī. He pērā hoki ngā whakaaro o te kaunihera. Hei tā Nadine Thatcher-Swann, i te marama o Hune, i oati te kaunihera kia mahi ngātahi, kia pono hoki ki a Ngāti Oneone mō te whakahokinga pea o ētahi whenua kāre e hiahiatia ana mō te whakamahi tūmatanui. Kua oti ināianei tētahi tauākī whāinga ngātahi, e whakarārangi ana i tētahi anga mahi hei tirotiro i ētahi whenua nō te kaunihera, ā, ka tukuna kia whiriwhirihia e te kaunihera ā te 21 o tēnei marama. I a rātou e tatari ana, ka kā tonu te ahi kā, me te wawata, ā, koinei ka hoe ngātahi rātou i te waka kotahi. A kāti e hika mā, nō tātou te whiwhi, te waimarie, kei konei tonu taku kōkā, Harata Gibson, me ngā whakamārama o te wā. Kei te kōkā tēnā koe. Tēnā koe. Tēnei kōkā rongonui o Te Tai Rāwhiti, engari ko te mate kē kare anō koutou kia whitikina e te rā, nē, koutou o Ngāti Oneone. Kei mua i a tāua ko te huarahi kua wātea mai ināianei, engari nō te ata i aukatingia ai taua huarahi e koutou o Ngāti Oneone. He aha i pērā ai koutou? He pānui tēnei ki te Kaunihera ā-Rohe me te Trust Tai Rāwhiti, ā, rātou ko te Port Eastland. Ki te kī atu, kei konei mātou Ngāti Oneone, me te kī atu ki a rātou, tēnā, nā, nā koutou i tango te whenua, Tāhae me kī, i raro i te Public Works Act, mā koutou anō e whakatika tēnā hara, me whakahokia mai te whenua ki a mātou. Hei whaiwhai ake i ērā whakaaro rangatira ōu, i te mea Eastland Port, kei te whakamahia a te whanga nei e, e kimi moni, e whai rawa ai rātou, nē, engari anō koutou, nē? Āe, e, i ēnei wā, kāre rātou i, i whakakīkī wēnei o ngā, wērā o ngā whare, kāre he, kāre he kaupapa o roto. He kēhua kē kei roto, nē? Āe, ko mātou te kī atu, tēnā, mehemea kāre koutou i mahia ngā mahi kei rō whare, tēnā whakahokia mai ki a mātou. Nō roto i ngā rangi 101 kua pahemo ake nei, kua whai wāhi atu koe, koutou, ki a rātou, ki a Eastland Port, ki a Trust Tairāwhiti, ki te kaunihera hoki, he aha tā rātou ki a koutou? Ko tō rātou ki a mātou, kei te whakaae rātou he, he hara, he, he hara tēnei, engari i te tīmatanga o tēnei. Whakawhitinga kōrero. Whakawhitinga kōrero, ā, kī atu rātou, ehara rātou i te Karauna. Engari, ā, haere te wā, haere te wā, ka kōrero tahi tātou, mātou me rātou, ā, ki te, ki, oh well, ahakoa kāre koutou i te Karauna, kua riro i a koutou ngā. Ngā rawa. Ngā rawa a te Karauna. Tēnā pea, me whakaaro ki tērā, ā, me whakahokia mai te whenua ki a mātou. Pātai whakamutunga ki a koe, he aha ō wawata ināianei? I te mea, kei konei tonu tō rahi o Ngāti Oneone me te, me te whānuitanga o ngā whānau kua haramai hei taunaki, hei tauawhi i a koutou. He aha ō kupu ki a Trust Tairāwhiti, ki a Eastland Port me te Kaunihera? Kia tika rawa koutou mahi hei painga mō tātou, a Ngāti Oneone, mō tātou o Kaiti, o te rohe o Kaiti, hei, koira, koira noa iho te whakatikahia te hē. E te kōkā, tēnā koe i ērā whakamārama, i ērā kupu rangatira wāu. Me te tūmanako ia, hā, ākuni, ka whakatikahia wēnei momo raruraru e anga whakamua ai a Ngāti Oneone ki, ki tua atu o āpōpō. Ākuni ka mōhio. Tika tonu tāu. A kāti, koirā ngā kōrero, ā, me te hoihoi o te taraka rā, koirā ngā whakamārama i konei i Tūranganui ā Kiwa, ā, i a Ngāti Oneone e rapu ana i te huarahi whakamua. A kāti, Te Manahau, ko hoki anō ki a koe ki roto i te taiwhanga pāpāho. Rawe, rawe Mātai e mihi atu ana ki a koe i te hohonu o tēnā pūrongo, tēnā rawa atu rā koe.